smise Ceithleann agus smise obair mar Oifigeach Forbartha in san Rannóg Fiontraíochta agus Scríobh. Tá mé plé go príomha leis an scéim gradam gró na hÉireann agus smise plé le gróláirtí agus le cáistí pobal agus grúpaí pobal ar fod chuige Uladh agus chuige Laighean. Mar sin bíam thart ar fod an réigiún sin agus níl lebí cáasa lena chéile agus tá mhrí saothann san fást. Aan le de frill agus tú ag obair mar Oifigeach Forbartha. Cáhair bí mé muid ar an mórthair i gáil ag buillí le gróláirtí na ag buillí le cáistí pobal agus muid ag scaipeadh an scéim gradam. Cáhair eile bí mé muid ag tacú le gróláirtí nó ag tacú le cáistí pobal má tá ócáidí acu na má tá cóirle na stór uathu. An sin bíam ag obair ón Oifig sugann i mé bhar sé fásta agus bíam ag gobar ar na mbun thóisialta, ag gobar ar na tacaíochtaí eile a tar fáil ar síomhidirlíne sugann gradam.ie agus bíam muid ag tacú le na chéile is foran muid ag dearann le agus bíam muid ar fád ag tacú le na chéile fásta. An rud is ar lom sa fáheith gobar le glór na méil agus bheith gobar mar Oifigeach Forbartha na go mbíonn an deise go bheith muid buillí le daoine a bheith ag cuidiú le gróláirtí agus muid meas an phobal fásta agus bheith an sáú preta tá an a dtíú na hibride fásta agus an foranaíonta atá an glór na méil bíonn gatacaíochtar fáil ón éireann agus is éis ínta atá le bheith gobar.